Mushana Production. Omukwe Atajugire, Omukwe Atajugire, Omukwe Atajugire, tagira chitiniso wishazara. Omukwe Atajugire, Omukwe Atajugire, Omukwe Atajugire. Kagamba chintu chono wishazara, Yishazara nyinazara, Yishazara nyinazara. Kagamba chintu chono wishazara, Yishazara nyinazara, Yishazara nyinazara. Kagamba chintu chono wishazara. Abo wakamujumbi, abo wakamujumbi, yewe, obiro kwe, ye, mawe ni katosire, Osibirota. nikurungisha niwe, Turyaho. Watuzindukira shi. nabazindukira, Yebale. ebe bintu, nebya muhara wawe ko rugendo. Nebyakora urugendo. Yabimpa ngo mbikuretere amaka gamurema Gamurema murundi gwa kabiri shi. Mukama ruhanga. Warahe. hati omukasheshe akankunda yandabaho tonkana mutabani wawe yamumburize mbagwerire hati noshwa ngo niyo baza we na muhara wawe urugendo niyo baza yebare yego omwishikwa agenda okinga yagaruko yigura ubwo niko byaba konka kora bugane ko mbagwerire akakugambira amazima ngo yagiro wa muhara wa rwabina omugambiro ati nyoko yarahira yari gasita kare ndi muhara barihira muhara rwabina tarintahira mukanci kuri akakora shi muhara rwabina akaryo rupakaso rwa mutabano wanje rwena tindarireho no mwonye empare yagenzira joire ni yagarwiri ogo mwishiki yije yamusindikire kirabo cye sente nyingi omwishiki yateba abandi abashije ndamwanga mpaka mfiri kananye ngende yebare mbabazi arukira bona zibamari ene iwazi kumare ene manyangu ni terara kibugiro gumusozi gwano rugambo ibyo kibyo byabindese natuma nashanko hatuma Hey,
Kame, mbagwerire gawashi. Mbagwerire. Ati mbagwerire shino kimureba no manya. Hayi ngapfa. Mana basi. Ati bataka babisha bankurati. Nabasiga nk'umurhanga. Tukagire kitwatebekana. Mbagwerire. Omwana wanje mbagwerire. Yaro hayachikora. Okamureba manyashi. Ya tungo mukaze namulinkana nki. Kama yebare mbagwerire. Yesu yebare. Mwe nasime babasi. Mbagwerire yabona mwishi. Mbagwerire gawe. Okamureba manyashi. Akiri mbagwerire she. Omwana yambatsuzizi. Ni mbagwe. Mbwenu. Yesu yebare. Yachikora. Mukamasimwe. Yenu kinareba mbagwerire yatungo. Mbagwerire yabona mwishi. Hanga yachikora. Nabasigaha hifo. Njera ngo tubanze twisha tebekanise. Amafura gatakatugwa mu muntu we tukahemuka. Mwe nanyezere ngo tubanze twatebekanisa. Ibaraze kwijera bashange twetegwire. Konka otyo banza simbe hakati kata mbagwerira taba ya leta mahararwa bina leta kugitaha mundi maharabari. Otyo mawe mpuruza kandi biwa. Taba ya leta mahararwa bina takugitaha. Muhararwa bina? Hatishikire kambuze cyubuzo. Hatugwe owacumwire no homoro babiri no rwabina ninga no muhara rwabina tinyina na washonga koko go mwisho ko yarire sente za mutabana wanje takugitaha aragitaha munafi bite kinde cyubuzo reka nkubuze mbagwerire ngugu aharije imyaka hiyasya na rondo mukuru ino wora muretira kamwanga bito muhararwa bina ni bucura bw'abakazi birondo ndijo bitu wabo to mwana kaya kwino mukuru okendo mwana bamuzika na no mtumba takuza kugitaho cyano wawe kabaso wawe ekeje na ya mukuru wanje itekwa kujamera kwa gatengera mure yana kwijana tekwa kwijana taho twaro wawe takugitaho takugitaho atinyamura mbona takuza kugitaho mure takugitaho bana banje bagwerire kurayo bagwerire mwana wanje kurkayo nakwacira mwana wanje wajwaraje wanyusiya bwabwire turi kushugura nyoko bakwacira kurkayo bana kwacira uri ikije uri kuko mhanga betetebe ko mujuru inkwenda betetebe ko mujuru Bit torkwenda hawe to torkwenda indikwenda koka kandi ko mujumbi nje kwenda nje kwenda ko mujumbi umukazi we kurukana mubare kwisha taho munjore tete n'umukuru w'eka nyine n'obujunani zo bwamukete akankonda banzara muse mama kugira ngo n'umukuru umukamukuru w'eka banzara muse mama indireta oro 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 niwo mhararwa bina niwo mutabani wanje yasindikire kira bakateba abana bashinga mama nani kwenda mukaki ukashiko muzumbi utokubasa kwebikaho kwebikati shento bikashobore mama bikashobore mama weza mama nani kushabango mpurikiriza mama bikankugambira reka nkushobora ecyakora twiri ayikiriza mbagwiri rashwiri shento reka menya nashoborera mama akwa binkuza kumugambira yoto ruko bimanye bimwe wacetegereza hatuweza mama no ijuko bunyisha hano nkakushoborera bya bintu twatari rwo mushi wacetegereza konka mama nyenda kugambira ubwo mukitaka kora ugashobe yona eshobeka berye yitu omukitwa mweta twashitama nawe eshonga twazimara kandi mama kira nda kushaba nantenzira ngo mukito muferwe akwa kuturugira nawe nahare kandi kindi mama kingo ndakushobora nora makagande mere tindi ati nshitami hatkano ndana mnyanyeze mbagwerire nawo kushora kandi kumureme yenda mugumeho ebintu nebi timo mwangambira ngo mwishitire maraya kashushu timo mwangambire kandi kabakushobororora eshonga katwazitereza cya kabiri ahimwa bimarira nambeine bariyo nubagambire byabaho kandi guwatu wotwine cya kashatu timukanto mushaho mukasibazipo takugera ara murende muharaba mama wakumushaho ino wakutomushaka sibazipo ati mama reka ngambire egesha watikiriza mutarana wawe kushwera nonde isheshwere ryari ashwere ryari yebone munonga mukazi wanje okugira ngo uri mukamukuru wetika kuri kuza kumpa kugira ngo nkwekitini se kirengire kitini se noza kuteha echo kubanza inkukize myaka
gendora mureka yawe yanjogire nanye no mutabani wanje reka mugambire mama echo kumukiza myaka tukikuru echo kubanza mama ni oryo muntu noshobya konkeriza waye asa na John kikuru waze ngutinku mwenda mahararwa bina tubucura bw'abakazi magwire na kwakasuguza obuna jemerire mate kumushwera nurte ko Kana bashobora. kanenye name Golden. wanje Nanisha bangu tutezeho Sophie with a family. Yeah. mukashento wanje mubanza mukika shento baza kan teze mukasofi Nebyebi. Sofi Nebikindi cyo ndiyo nimbuza. echani mubanza Echani choma kwenda Sofi. ata kankunda tereje ninyanda gambire ngo tere Ubwo muzungu yataho mukeje mbwenu kantuza kwerume emishay. aha katurebe mukashento tinkureba shento terere aha katureba ho barekera kankunda futera nyanda gambire aha ati waza futera tera mama sheka mama sheka mama sheka Ora chiko muzungu. Emishay yakusheye pele rukusija tahiyayo. akakoda kasebe Ai nada. Eshiko muzungu wai. Wana semshay yakusheye nte yanjoro mbazi. shento Ego. nani mbashaka mukatu giro kutanza twaganira Mbwenu tuganire bishikana. mama ikaho kache hanu Ebyanyu. mama bazojira Everyday homwe tomanya. mukashento rugaye reka tuganire Ebye heto kumanya. akankunda kantu waro mukiro bwo kwakira mukayitu mbwenu tutakaganire bingi nanyenda kwanza kwereka aba family yitu hati ejuniyo family yitu kunkani njo muntu utakamanyire nogu ekikuru niki mama tinkwenda mahararwa bina abantu muko bakunje mangu njyaho tinyine mukazi tinyine ki mu hotel ni kamubanje magendo mukazi wakutekere ate ntabwo hino musharya nuza kuza kujya muto kumwenda rondo ndijo tinkwenda mahararwa bina leta kugitaho By the way. hatogu ubwo nawe ni nyoko zara Hey. abo kubogu niwo mucyara wogu Bambe. abandi no bamanya Nice couple. mbwenu twakwakira abo bare kwija takugitaho ntabwo mukina kushwerwa takuza kushwerwa ahaha Tarazi. bitaka ryari girya tatana aza kushwerwa takuza kushwerwa yungu bagambira takuza mutakuza kuri nakurahira mbagwerire nakurahira mahararwa bina takushwerwa muka yanje mbwenu nyoko zara oriya abo kiranyenda kugambira kitarakutwara rogwire wamureba mbwene ebye nyenda kushaba ebye bitija kutwara rogwire ningo kaza kushanga noye buza no buzori ogwa kature makare ebye yebukata makare nturebera mbwene okwa kureba hakantu kace ngo pressure zatemba anyatandika kwecanga so ebye bitakutwara Wowe rogwire nukwataha mwana we. Ubwo wari kureba ubu yashemererwa ubu yanyiga akawaya kegita kandi basi zitaya na mbwene hati zataya yo murebaho abantwara tuziro hati zagenze. yoshita matebekane cyo nsakwemerera niho mburi kimwe cyone bishobuze ubuniki niwe urkwenda kumutasi tindi kumutasa konkata kugishwerwa oyizeye neco kongere kwije sente tarazirira kazimaraho iwe tiwonye se noja kungiye kwetekateka ngo nyuze mbasa kwijante mwana hina zose igireyo ziriyo wazisigaye wijane koti yashe yiwagende ino sereyo hasha kampire yacu ayi akampire niza kwijo watata nimbara kuteka mu kote yanda takuza kushwerwa aha mbwene kani yeti niwotagira ubwoko obutese nubuza kuba bwinja kankuru Uhumure nyako. mbwene kankuru ntakusibizeyo ibye kane yawe eshaje yindi kugambirira mwezi kankunda watandika maka Yo. mwasherwa Mukamwana. Ati. hata naza kutandika kweta mugore ikirize kucyaramba gwerire No, Golden oboreki. Mugambire ngo namuhereza nente yo kunywa amata. shezara yakwete yakora No, seriously. Golden. Wanshaba ngo nyije ndamutiho mami wawe kake n'amazima ngumize munza hishomero. No kimangu ndiyo niza hishomero. ninje So you people, how do you expect me to just get married like that? Really? kankuru No, I'm going to school. banzorinde mama nakwishe nafutekera amaju n'amajuga wigerekegerekerere takuza kushwerwa kunga kizibu cyawe niki takuza kushwerwa hore ndamwanga mpaka mfiye nkuri abantu bagwirera bakajara bushana ibye mwenda mujware bushe rundu ndijo mukaza bishye bahwayo mahararwa bina n'ubucura bw'abakazi
nyo wara wande misogo mushikangandire cyo kumanyira wara wande misogo mushindushoya yakuremere wayendore riri Hapana, kwa rugendo. No, kwa rugendo ni serious. Sinija kushwerwa abagenzi. no basa kumpurikiriza kankunda imyaka yito mazina noje manya umpurikiriza kushobora eco kubanza uriyo noza yishemera nanyenye nabo mara kushoma Kandi cyo kushwerwa cyo riyo nonga. ati rinda kushobora manje cyo nakushaka eca kabira kankunde kinkwenda kwabura kurugerizo abanyendo cyumanye nangwa ni wejo cyegeso nabandi kwaro boriyo misho gasho zara nabanyokozara utaragara kagamba nogirotse yitebekanise ngo mukazi ugambe bigambo byawe nabwo umuntu nabasa kura ukatwa kugirote bazamana kibimo nongo mishogasho zara nabanyokozara Eko kandi yo neza. ati ecyo naza gukora reka nyete munyanya za kushendekereza At least. aha ubuze muza yishomera ijo boshitame mwete Hapana shaha zagenda kwa shitame rugendo. wakache mwete kushendekereza Nakushobora rajya ngo bire mwagenda. Kurje. Ja turi. Ate mwaza munebi. Mwaza munebi. kana shwento mani ngamaze mutina katigandira yiguru eze shoma nizo kwata poro shwento uwo mukashwento ni woro iwe hine byo tarukumanya ogwo mu kice cyo kubanza ntumukunda munonga echa kabera uturugire nawe nahari munonga mbwene shwento nyokunda ukunda ogwo mu iki nyo yatashirwa munyanyaza muzakura nyo mugwana gwetamo hatukore iki Ate mwenyo kankushoborere ko rugendo. Ati we chora akori we na munyanyo. Muzombyanye mukore byanyu. Kubera yange. Nyomu ngambere cyo gukora n'inyenki. Tiko basa kwikiruzo mukazo omushogo ngwarga obuyatahira natikwa kushoberwa karayange. Nyoni nza kumkwata muteka amabega mukwata muteka munju muteka mucenge nchinge honde bekarayange. Itwe turihon tuza No we no kukono. please. Tiko basa kuchikiriza cyo ngukimeho. hato no manyashwento icyo gukora nacyo bari nuko nanagambiro na munyanyaza hatereka mwete gishonga tugire ki tujimana Manyi byanga gwerire byanyu byandama. Ogwo ari gomu manyamama nanuka tata. Nibyakebyo. Muri ko mukita humunju. Teka tumutware tumutware. Abantu baba bataba. azokagaruka kunyesha merangu kuko mbakwira ryari ki icyo tubanze tumarishonga zo mukazi witu atomukazi ogutaka umwendo tomukazi witu nuko hato no mwibuza hoki icyo kubanza no mangu nyoko mu cyaka mwanga kadi turukicimanya ibyo nyoko kana mangu bikatamaka bikatama sabe batamo batibe batama tuvuga zo mukazi witu hato mu kiyakira no ndangwa gara kagende kandi yakira sebo tare byo kujana uza kumutima mugataka ndibe surebe bazo mpurikirize tubanze twabyo mukazi witu nyoko bo muri kino bacetegereza kandi cyo kubanza cyo yine kumanye no kimangu nyoko omucyaka mwanga kadi turukicimanya hato mwanya gwo kujya kusafa mukazi witu hato ryari nyoko no nangwa kuyambe Ehe to kumanya. Azaza kugira. Ate kubarika. Ate kubarika. Sango mukaze kunyecha mama.